Ini nilainya nanti besok waktu manjagai sini kila di blok anda ni uttor beberapa kami wahap mani lama wah social work mani kami ni borok orang government kuno government ni sok kacat sok bikas ni sampli kalailia ni bagai mau kami ni borok kuno rega ya kalai social work mani ang tayo punong nai besok borok kabang ka pai khailai tong borok lo ya khapia khu lo hang khan ni siang ba khan to ya hai cái tin hai chu ang kau sei jo ini besok borok kabang khabak sakla kamtanai tong samu koloi para uttor bormrawa hap mani lam prani simi klai ayang para bakhak omai klai prai 900 meter lama brick soling wati phai yang ya hakwa go it kasau klai limir main bagai para malkhung hablia ngoi kedegma 2-3 mas kalaijak lama soi malia gamin borok hugni mai kethung phalnani rok bazar ni mani pai tubunani rok aboni bagai para kaisa kok sablai thangsa khe basa laikha jotono social work ongkholaisni hnai ikonai de watei bu phai tong tini watei manjagai no khailai tong mangpili nai tongani bagai jotono no hambai tebu nai tongdi chini mangpili goro big soling katal kher laikha tam hinai hai social work khaidin no tumong no khamjagai chajagai tongke jotono share khaidi like khaidi atai comment busi bedi hambai ini nilainya nanti besok waktu manjagai sini kila di blok anda ni uttor beberapa kami wahap mani lama wah social work mani kami ni borok orang government kuno government ni sok kacat sok bikas ni sampli kalailia ni bagai mau kami ni borok kuno rega ya kalai social work mani ang tayo punong nai besok borok kabang ka pai khailai tong borok lo ya khapia khu lo hang khan ni siang ba khan to ya hai cái tin hai chu ang kau sei jo ini besok borok kabang khabak sakla kamtanai tong samu koloi para uttor bormrawa hap mani lam prani simi klai ayang para bakhak omai klai prai 900 meter lama brick soling wati phai yang ya hakwa go it kasau klai limir main bagai para malkhung hablia ngoi kedegma 2-3 mas kalaijak lama soi malia gamin borok hugni mai kethung phalnani rok bazar ni mani pai tubunani rok aboni bagai para kaisa kok sablai thangsa khe basa laikha jotono social work ongkholaisni hnai ikonai de watei bu phai tong tini watei manjagai no khailai tong mangpili nai tongani bagai jotono no hambai tebu nai tongdi chini mangpili goro big soling katal kher laikha tam hinai hai social work khaidin no tumong no khamjagai chajagai tongke jotono share khaidi like khaidi atai comment busi bedi hambai